Aig a' chruinneachadh ann an Inbhir Nis còmhla ri Mo Bhig às na Hearadh. Cò an còmhlan-ciùil as fheàrr leat, Mo Bhig? Timelines. 'S e Horo an còmhlan-ciùil as fheàrr leam. 'S fheàrr leam Horo. An còmhlan as fheàrr agamsa, 's e Horo, bha iad sgoinneil a-nochd, chòrd e rium glan a bhith ag èisteachd riutha, 's math a rinn sibh, Horo. Is fìor thoil leam Dive. Is fheàrr leam Elephant Sessions. Is fheàrr leam Peat and Diesel. Is fheàrr leam Peat and Diesel. Is fheàrr leam Peat and Diesel. The Spice Girls an còmhlan-ciùil as fheàrr leam. Tha, na Valentines. 'S e Timelines as fheàrr leam. Timelines. Carson nach eil? Well, chan eil mi cinnteach, ach cha toil leam Timelines co-dhiù.